Iọkwe Wōnṃaanḷọk wōt im jino iien in adwōj kabuñ in. Bar ad ṃoktata kaṃṃoolol Anij kōn mour im ājmour, jemaroñ in bar tōpar Sunday in ekwōjarjar, im eṃōj an Anij kōjenolọke im kōṃṃan bwe jen itok iṃaan im bar kautiej e im bar lelōñḷọk āinwōt juon ad Anij eḷap. Jemaroñ ke leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs ilo an wōnṃaanḷọk wōt im jino iien in. Ṃoktata ikōṇaan lewōj aō naan in kile aolep eṃṃaan ro nejid, im ḷōḷḷap ro jemed, uncle ro ad, brother ro ad, jekōṇaan leḷọk ad naan in Happy Father's Day. Im jọteen in rainin ak ilikin raelepenḷọk rainin ebar peḷḷọk mejatoto ṇe broadcast in adwōj ilo Sunday in, Marshallese River of Life. Jekōṇaan leḷọk juon kautiej eḷap ñan ro rej pād ilikin screen ko aer roñjake. Lewōj juon Happy Father's Day eo eḷap im māāṇāṇ ilo raelepen rainin. Im kōjeraaṃṃan aolep likao ro jemed, aolep ḷaddik, jekōṇaan bar kautiej er. Rainin ej make raan in Father's Day. Kautiej ḷōḷḷap ro jemed. Im jet rej pād ilo anbwiin, jet rej bōlen itok wōt. Im jekōṇaan kaṃṃoolol Anij kōn karōk ḷaptata ejmour. Ikōṇaan kile tikōn rein ad im kōrā in tikōn rein ro me eḷap aer kate er ilo jerbal in. Kile ṃanit eo ad āinwōt kōj ri Ṃajeḷ jej itok jān aelōñ in Ṃajeḷ. Aolep iien jej kakememej kōj ke jekdọọn ia eo jej ilọk ñan e, jemaroñ etal ñan laḷ ko rettoḷọk tata ilo laḷ in. Ak jenaaj ri Ṃajeḷ wōt. Bar kile irooj ro ad, aḷap ro ad, rūtto ro ad. Kautiej er āinwōt dien kautiej er. Im barāinwōt kile kien eo ad ilo Ṃajeḷ eo ej kōṃṃan bwe en pidodo ad ṃakūtkūt ilo Amerika kein, barāinwōt Hawaii. Rainin ej raan in Father's Day, im jej eṃṃakūt kake, im laḷ in ej barāinwōt respect e iṃaan errā. Raan in Father's Day. Im ijeḷā ke jej pojak ñan service eo an jọteen in rainin. Jekōṇaan bar kautiej kōrā rein jined. Kōrā rein me eḷap aer aorōk wōt, im eḷap aer kate er ilo jerbal in. Ḷaptata ilo aer jutak ilikin jerbal in im kakajoor jerbal in. Bar welcome e Brother Robert. Ebar pād ippād ilo raelepen rainin. Juon likao in Hawaii ak jej kaṃṃoolol Irooj bwe jān jino naan kar kobatok ippād ilo likūt e bar ri laḷ ko ad. Im jej kautiej e. Ewōr kar naan in kar kōjjeḷā ilo Wōnje eo āinwōt kar kweilọk eo eḷap an ro me rej bōke eddoin community kein ad ri Ṃajeḷ, koba ippān Doctor Neil kab Doctor Wilfred. Raar kōṃṃane kweilọk in, koba council eo ad raar bar kobatok im ḷadik ro me rej bōk eddoin kweilọk kein, Jen Dikdik kab Brother Kelly im ro jet rej bar jutak ippāer. Raar kakememej wōt ikijjien nañinmej ṇe ke eṃōj an wōr uwaak ñan kar kajjitōk ko me jaar kajjitōk kaki. Bwe eṃool elōñ rej nañinmej im mijak bōlen, ak bōlen rāliklik rej jook kōn nañinmej in coronavirus ñe ej lōñ positive. Ejjab juon men in jook, ejjab juon men in mijak. Ej juon men in kaalikkare bwe jej jipañ doon āinwōt kōj ri Ṃajeḷ. Im elōñ jipañ ko āinwōt aō ba ke jaar leḷọk kajjitōk in eo wōn an juon quarantine lowaan ṃweo iṃōn. Ke kōj ri Ṃajeḷ elōñ ad ṃanit. Im elōñḷọk jān 10 im 20 ro armej ilo an juon kapijuknen ej epeke ñan ro jet. Im eṃōj an wanlōñtak result in im alikkar ke ewōr jipañ ñan jabdewōt eo ej bōk nañinmej in, kōnnaanōk er, kōnnaanōk taktō ro ad, nurse ro ad, im leḷọk ñan ro tōllọk er bwe ren lolorjake nañinmej kein im renaaj bōlen bōk eddoier ilo hotel ko im naajdik er jilu katten ilo an juon wiik, supply-ik er kōn ṃōñā. Im jej kaṃṃoolol rein rej bōk eddoud ilo aelōñ in Hawaii kein. Kien eo ad kab ḷadik rein me rej jerbal ippān ri tōl rein ad. Jerbal kein reṃṃan. Im jaar ba ke Jabōt jenaaj kakkūrburup im aolep rej aikuj match ñan bar lukkuun katiljekḷọk im kōjparok. Āinwōt ad jeḷā ke ippād elōñ ri nañinmej ro im emenin aorōk bwe jen kōjparok mejatoto in ilo ad pād ilo an juon ruuṃ. Ijo wōt ke jej kaṃṃoolol Anij, ijeḷā ke jej pojak ñan service eo an jota in im jej meḷeḷe ñe ebar lōñ kajjitōk, ekwe jouj im leṃaantak. Ekwe naan ko de kein ejjañin kar lōñ jabdewōt. Jeañ pojak ñan ettōr ilowaan awa kein me jej ar kōpooj kōj. Ro ṃōttad rej itok wōt. Ak kōjeañ naaj wōnṃaanḷọk wōt im jino iien in ad wōj. Jekōṇaan bar kile control, Brother Kinjang, im deacon in, jibwin ilo aerro kōṃanṃan ainikien kein ilo mejatoto im kōṃṃan bwe en eṃṃan ad wōj kabuñ jar ippān doon. Ekwe ijeḷā ke jej pojak ñan kabuñ eo an raelepen rainin. Jete epojak ñan kabuñ en ba amen. Amen. Jen leḷọk big clap ñan Jisōs. Woo! Praise the Lord. Ñe kwaar kōpooj eok bwe kwōj itok in kabuñ ñan Anij, Baibōḷ ej ba kwōn kabuñ ilo jetōb im ilo ṃool. Im jab ḷōmṇak kōn jabdewōt, ḷōmṇak kōn ta eo kwaar itok kake. Praise the Lord. Open heart, lukkuun kōpeḷḷọk ijo im ilaḷ. Im kōtḷọk ñan Irooj bwe en kōjeraaṃṃan kōjeañ ilo raelepen rainin. Ekwe inaaj kōtḷọk ñan deacon in jemed rūtto eo enaaj itok im tōl MC eo ad wōj. Jemaroñ ke kile im kautiej kōn bwijin kabbokbok. Kwōj kajoor wōt. Iọkwe ñan aolep. Iọkwe. Ṃokta jān aō wōnṃaanḷọk ikōṇaan pād wōt ilo aō kautiej ro ri-en kautiej irooj ro ad, rūtto ro ad, rikaki rein ad, deacon rein otemjej, barāinwōt kōj ro jaar kweilọktok ilo raelepen rainin. Eḷap unin bwe jen kaṃṃoolol kōn ke jet bar juon iaan raan ko raorōk an laḷ in, eṃōj make ilo calendar ñan ad kautieji ilo rainin. Ej raan eo an jemed. Laḷ in ekwe an eṃṃakūt in rainin. Bōtaab iọkwe, jen likūt ad kōjatdikdik kōn ke jej pād iuṃwin rainin im barāinwōt respect rainin. Im ṃokta jān aō wōnṃaanḷọk inaaj jar. Im inaaj jar kiiō. Irooj ḷapḷap Jemem ilañ, kōmij kaṃṃoolol eok ilo raelepen rainin. Koṃṃool kōn aolep karōk kab plan ko aṃ raar jab oktak im likjab jān kōm armej ro aṃ. Irooj, kōmij itok kiiō ñan am wōnṃaanḷọk ijoke ejjeḷọk am maroñ ilo men otemjej. Ak kōm kōṇaan kūr ñan etaṃ, kajjitōk ippaṃ bwe kwōn pād ippām, tōl kōm ilo iien in, bwe iien in en ilo ankilaaṃ. Men otemjej kōmij kōṃṃani ilo rainin, kōmij kōṃṃani ilo etaṃ. Irooj, bar juon alen, aje wōj rein otemjej, eḷaptata kōṃṃan bwe Jetōb eo aṃ en eṃṃakūt im tōl kōm ilo iien in. Ilo etaṃ Irooj ña ij jar. Koṃṃool wōt. Amen. Naaj kile music bwe en bar letok ṃōk ruo al in nōbar. Ñe jemaroñ jutak ippān doon. Ro jera im ṃōtta, unin kwōlotok in ad jej kautiej Anij, Anij eo emour. Anij emour ejjab mej. Hallelujah. Jenaaj al 191. Ij kajjitōk ippān ri-al eo jouj im tōl kōj. Jeṃoultok juon iaan bar ko raorōk ej lepḷọk kōn aolepen men in aikuj ko ad. Jen jab meḷọkḷọk im jar kōn ri nañinmej ro ilo ṃōn Ṃajeḷ barāinwōt ro ilo hospital ko kajjojo. Eḷap tata jen jar kōn nañinmej ṇe me ej jelōt laḷ in rainin. Im al eo enaaj bōkḷọk eddo ko. Ej 161. Im ilo eoon ṇe ālik inaaj kile tikōn errā bwe en kab. Hey. Hey. 133. Ilo eoon ṇe ālik inaaj kile tikōn errā bwe en kab depḷọk kōn aolepen eddo kein ad. Jen jar kōn aolep men kaṇ reḷap rej jelōt kōjeañ rainin. 133. Jen jar. Kōmij kōṇaan kaṃṃoolol eok Anij Jemem ilañ. ilo jọteen in Sunday in. Jemem ilañ, koṃṃool bwe kōm maroñ in itok iṃaan mejaṃ kōn am bar juon alen in itok im kautiej eok im lewōj joy eṃṃantata ñan eok, O Anij. Jemem ilañ, elōñ wāween ko kōmij iiooni kiiō āinwōt kajjitōk ko kōn ro rej pād kōn nañinmej ilo kapijuknen. Jar kōn Jetōb eo aṃ, Jetōb Kwōjarjar, bwe en maroñ in pād ippāer im kaenōṃṃan er im kaejmour er. Jar kōn ro barāinwōt me rej pād ilo kapijuknen ko kōn nañinmej. Kaejmour er barāinwōt. Jar kōn MC in bwe enaaj juon iien eo eṃṃan an tōle. Barāinwōt jar kōn naan eo me enaaj itok im bōktok im juon naan eo enaaj lukkuun karreoḷọk kōm. Kōṃṃan bwe en ukōt mour ko am. Im ṃoktata ij jar kōn ro me rej pād ilo apañ ko jabdewōt. Āindein ij lewōj aolep men kein otemjej iṃaan tūroon in jouj eo aṃ. Ilo etan Jisōs ña ij jar im ba koṃṃool wōt. Amen. Ewōr ad tōmak im kōjatdikdik bwe aolepen wanṃōjṇọ ko ad rej pād ilo bōden pein Jisōs ilo tōre in. Ear make ba ilo naan ko an bwe jabdewōt men koṃ naaj kajjitōk ilo etaṃ, men in inaaj kōṃṃane ñan koṃ. Jemkwōj tok bata eo aorōk juon, ear kōjepḷaakḷọk jeraaṃṃan eo Irooj ej kōjeraaṃṃan kōj kake. Im ṃoktaḷọk wōt naaj kile juon iaan tikōn rein, Tikōn Cruz, im kwōmaroñ wōnṃaantak im jar kōn jabawōt in. Ñe ejako Tikōn Cruz, okay, inaaj kūr ñan Niṃweak. Tikōn Niṃweak. Ij jar kiiō. Kōmij itok Irooj ñan am ainjoortak ko am. Ijoke ṃokta jān am wōnṃaanḷọk wōt, kajjitōk ippaṃ bwe kwōn kōjeraaṃṃan pein ko remaroñ kab ro ko rejjab maroñ. Bar dik im ba koṃṃool wōt. Amen. 236, ad joortak. Raar kwaḷọk ainikien kaṃṃoolol ilo etan rikaki in kab staff. Kōn letok kein ami, eo raar tōmak im kōjatdikdik bwe jerbal in enaaj eddekḷọk. Tōmak kōṇaan ko ejjañin kar tōmak. Ewōr jete ekjororo roñjake naan eo? Maroñ ke ba amen? Jemaroñ welcome rikaki e jemed kōn bwijin bwijin kabbokbok. Rikaki, Irooj en kōjeraaṃṃan eok. Ejjej, okay. Ikōṇaan bōk iien in eṃṃan im bar kile aolep ban jeḷọk kaṃṃoolol waade kein. Kaṃṃoolol tikōn in jemed kōn juon tōl eṃṃan eo jej eñjake ad jeraaṃṃan kake. Im pojak ñan adwōj itok im roñjake ainikien Irooj ilo raelepen ḷọk rainin ak jọteen in rainin. Im āinwōt ad jeḷā ke rainin eḷap ej Father's Day. Im eḷap an aorōk ñan aolep likao otemjej ilo mour in. Im ñe imaroñ kajjitōk ippān aolep likao bwe ren jutak ilo kautiej er. Aolep likao im ḷaddik. Ñe jemaroñ jutak ippān doon. Aolep ro rej kile ke man, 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 jutak. Aolep likao. Ḷaddik, aolep ḷaddik. Ḷaddik, jutak ñan lukkuun kwaḷọk ke rainin eaorōk. Elōñ jet iaan raar jab kiki bwe kōnke rej kōpooj rainin. Im kōmeañ ej jutak ippān ro me rej bar kautiej er ilo jikin kabuñ ko adwōj jej. Im ro ilo peḷaakin Ṃajeḷ im aolepen laḷ in. Im ñe imaroñ kajjitōk ippān kōrā rein bwe ren letok bwijin kabbokbok ñan likao rein. Kajjitōk ippād wōj bwe jouj jen jutak ilo ad kautiej iien in. Jouj jutak ippān doon. Hallelujah. Jouj jar. Aō Anij, kōmij kaṃṃoolol eok ilo raelepen rainin. Eo ej unjān men otemjej. Kōm kōṇaan reiwōj kōn būruon kaṃṃoolol. Rainin ej make Father's Day. Eo ej bar kakememej kōm kōn kilen kautiej ro jemām, uncle ro am, brother ro am, ḷaptata kwe Irooj. Kōm kōṇaan kobaḷọk ippān aolep ro rej jutak celebrate ak kautiej rainin, honor e rainin. Errein ej likao ro. Kōmij itok im kōnono rainin. Kōmij itok im kallimjek naan kein am remour, O Irooj. Ij jar kōn kōjeraaṃṃan eo aṃ bar juon alen bwe en itok ioon likao rein. Kōṇaan kobaik bar kōrā rein ippaṃ ilo jọteen in rainin. Jerbal an juon likao ej juon responsibility eo me eḷap an ḷap ñan kōḷmānḷọkjeṇ kake. Jet iien emaroñ jab alikkar ilo kalimjeke, O Irooj. Ak kwaar design e kōm eṃṃaan. Kwaar ejaake lañ im laḷ im kōṃṃan kobban im kwaar likūt jinoin tata eṃṃaan. Im kwaar ejaake kōrā jān eṃṃaan. Wōn in an aorōk bwe kōmin itok im kautiej rainin, O Jema ilañ? Kōnke ijo ear jino eṃṃaan ilo ijo kwaar jetabwe. Kwaar jetabwe ilo jikin kallimjek. Kōmij kalimjek ijin kwaar karōke, O Jema ilañ. Lo ko kwōlukkuun iọkwe kōm. Kwe make kwaar kōṇaan wanlaḷtak bwe kwōn pād ibwiljim. Ekkar ñan naan ko aṃ rej katakin kōm. Kwaar kōṃṃane jikin kalliṃ in Irooj bwe en jikin am hang out. Ak Irooj kōmij lo juon rōḷọk ear waḷọk ijin. Kōmij lo juon jorrāān ear waḷọk Irooj. Wōn in an aorōk bwe kōmin itok, kōmij itok bwe kōmin honor eok im kautiej eok Irooj. Ke kōmij jāmin bar kautiej rainin Irooj, kōmij kautiej rainin āinwōt jet men in jeraaṃṃan im kalliṃur jān eok, men in kōṃanṃan. Kōjeraaṃṃan service in. Koṃṃool kōn Holy Spirit. Koṃṃool kōn Jetōb Kwōjarjar. Kōm jeḷā ke kwōj pād ippām ilo awa in Irooj. Eṃṃan Jetōb in kōmij eñjake. Kōṃṃan bwe kōmij jab itok ñan kōṇaan ko am make, kōmij jab itok kōn maroñ ko am make. Ak Irooj kōmin itok iṃaan mejaṃ Irooj. Kōn bōro ṃool. Kōttoon men otemjej jān kōm ilo awa in, ilo am naaj itok ñan kalimjek naan kein aṃ rekwōjarjar. O Jema ilañ, koṃṃool kōn rainin, koṃṃool kōn likao otemjej. O Anij, koṃṃool. Koṃṃool Irooj, koṃṃool kōn Nejiṃ Jisōs Kraist eo ear itok im kaalikkar eok. Hallelujah. Hallelujah. Nōbar eok Jisōs. Nōbar eok Jisōs. Nōbar eok Jisōs. Koṃṃool. Koṃṃool. Jen leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Maroñ jouj im bōk jia ko ami. Hallelujah. Ekwe rainin eḷap aō lukkuun ṃōṇōṇō āinwōt ad jeḷā ke raan eo an aolep jemed, barāinwōt Jemed ilañ. Ij kōnono ilo etan aolep likao rein, tikōn rein, im ḷadik rein. Kwaḷọk ad ṃōṇōṇō, juon raan eḷap, ejjeḷọk kajjitōk. Ewōr ekkaḷaḷḷaḷ in green ilo anṃwiin. Kaalikkar ke rej respect e im honor e rainin. Hallelujah. Kōjeañ naaj al juon al ijeṇe. 241. Kein jouj an Anij ebar ejjeḷọk. Im ñe kwōj lo jouj in an Irooj, al ñan e im kautiej e. 241. An Anij letok Irooj Jisōs ñan lañ ej. jeḷak barāinwōt, ejjeḷak bar iaḷọk, Jisōs Kraist ej make wōt enaaj lọmọọren kōj. Juon wōt kōjeañ an lañ epeḷḷọk ñan armej. Juon wōt men in katok ke Kraist iaḷ, iaḷ in mour, ejjeḷak barāinwōt, ejjeḷak bar iaḷọk, Jisōs Kraist ej make wōt enaaj lọmọọren kōj. O inaaj al im teba Jisōs aō Rilọmọọr, unin aō kōjatdikdik rej pād ioon Kalvari. Ejjeḷak barāinwōt, ejjeḷak bar iaḷọk, Jisōs Kraist ej make wōt enaaj lọmọọren kōj. Hallelujah. Ikōṇaan claim kautiej ḷōḷḷap in jepād āinwōt juon eo RMG. Im barāinwōt kōṇaan leḷọk juon special im kaṃṃoolol ñan kōrā rein jined kōn wūt in ña ij pālpele ilo jọteen in rainin. Ijeḷā ke ewōr honor, ewōr kautiej, ewōr respect, im ewōr iọkwe Anij ilo ami kōṃṃane jerbal eṃṃan, jerbal eṃṃan ṃōn in. Ekwe jọteen in rainin, kōjeañ naaj itok ñan kallimjek bok eo āliktata ilo Kalliṃur Ṃokta. Āliktata, the last one. An kar Anij karōke āinwōt iien ko an e wōt ejeḷā kaki. Bok ṇe an Malakai. Im rainin enaaj oktakḷọk jān iiō eo ḷọk, im iiō ko ḷọk iṃaan, im jaar roñjake kōn bwebwenato in ro jemed. Im Irooj ekōṇaan bwe kōjeañ in itok im ettōr ilowaan bok in an Malakai āinwōt juon eo ear represent e ainikien ri kanaan ro barāinwōt ainikien Anij ilo tōre ṇe. Bok in Malakai ej bok eo āliktata. Im Malakai ear jeje ālikin iien eo ri Ju ro raar bar kalōk tempeḷ eo ilo Jerusalem ilo 400 iiō ak BC. Kōṇaan eo an ri kanaan eo bwe pris ro im armej ro ren tiljek ilo aer mour ekkar ñan bujen eo an Anij. Amen. Malakai ej Ej bok eo āliktata ilo Kalliṃur Ṃokta. Jān bok kein ḷalem Moses ear je liktak. Im aolepen iiō lōñlōñ kein. Ij jab jeḷā ewi eo an ro ḷōmṇak kōn 100 iiō. Ak ear itok im Irooj ear kōnono ñan e. Kōnke Baibōḷ ej ba ke Anij ear loe epaak an jeṃḷọk bujen ko iṃaan, im epepen ko, innām Anij ear kajejjet ekkar ñan kalliṃur eo an. Ear lo ke epojak ñan an jako epepen ko. Repojak ñan jako. Ṃōttan wōt jidik rejako. Ak ear jab meḷọkḷọk. Amen. Ear jab meḷọkḷọk kōjeañ. Meñe ta ñe bukwi iiō. Ak Baibōḷ ej ba Anij ear jab meḷọkḷọk kōjeañ. Hallelujah. Kōjro naaj leḷọk ñan bok in Malakai 4 jebta. Lale ṃōk. Bok in Malakai ej pād iṃaan Kalliṃur Ṃokta. Eṃōj an itok aolepen naan in keañ kein im kōnono bwe ej pojak ñan an waḷọk kalliṃur eo an Anij, ak bujen eo ekāāl. Malakai 4 jebta. Kōjro naaj kōnono ilo 4 eoon laḷwaj ñan 6. Jilu wōt eoon in kōnono ijeṇe. Im ej kōnono ijeṇe ej ba, Irooj ekajoor bōtata ej ba, renaaj ro do, ilo raan eo inaaj kōṃṃakūt, renaaj lukkuun ro do. Jete eṃōj an lo bok in en ba amen? Malakai 4 jebta. 4 eoon. 4 laḷwaj ñan 6. Kōjeañ naaj kōnono. O, joḷọk bōd. 4 jebta laḷwaj ñan 6 ej ba, koṃwin keememej kien ko kab naan in jiroñ ko ri-karijerā Moses ear katakin koṃ, ko iar leḷọk ñan e ioon toḷ Sinai, bwe ri-Israel ro otemjej ren pokaki. Ak ṃokta jān an itok raan eo eḷak im kaamijak an Irooj, inaaj jilkinwaj ri-kanaan Elaija, enaaj kokobaik ro jemāer kab ro nejier, bwe ren bar eṃṃan kōtaer. Eḷaññe jab, inaaj iwōj im itok im kōjepḷaakḷọk aelōñ eo. Ikōṇaan bwe kōjeañ en likūt mejed ijeṇe ilo 6 ej ba, enaaj kokobaik ro jemāer kab ro nejier, bwe ren bar eṃṃan kōtaer. Malakai ej ba, āinwōt an je ijeṇe, enaaj kokobaik ro jemāer kab ro nejier, bwe en eṃṃan kōtaer. Iuṃwin jabjekin naan in, jemān eo eobrak kōn iọkwe. Amen. Kokobaik er. Jemān eo eobrak kōn iọkwe. Ke Anij ear lo ke epaak an jeṃḷọk bujen in kab epepen in, innām Anij ear kakeememej wōt. Āinwōt ear jino ilo jikin kallib Iden, jaar bar roñjake Jabōt ko ḷọk. Ke Anij ekōṇaan bwe en pād ibwiljid. Ekōṇaan bwe jen mour ñan e. Ekōṇaan bwe jen lukkuun jeḷā ke ej ad Anij im ebar ejjeḷọk juon anij. Ekwe bok in ej kaalikkar ñan kōj ke juon ṇe ri-kanaan ijeṇe, Elaija. Ak ṃokta jān an itok raan eo eḷap im kaamijak an Irooj, inaaj jilkinwaj ri-kanaan Elaija. Enaaj kokobaik ro jemāer kab ro nejier bwe ren bar eṃṃan kōtaer. Bwe ren bar eṃṃan kōtaer. Armej rein raar jenọlọk, ejjeḷọk kajjitōk. Bok in Baibōḷ ej katakin kōj ke Elaija Elaija ear kōnono ta eo Anij ear kōnono ñan e. 400 iiō. Naan in ear wōnṃaantak wōt, ear jab bōjrak. Bwe en kakememej kōj rainin. Kōj jej aikuj in kautiej jemed iien otemjej. Jej aikuj in respect. Jej aikuj in honor er. Ej ba ear leḷọk ñan ro jiṃṃaer kien ko ñan Moses, naan ko me relukkuun aorōk. Ewōr kien Anij ear leḷọk ñan Moses im jouj meḷeḷe kake. Juon ṇe kien ijeṇe, ilo juon iaan kien ko 10 ej ba, koṃwin kautiej, ejjab ba koṃwin iọkwe. Amen. Ejjab ba koṃwin iọkwe jememi. Ej ba koṃwin honor er. Koṃwin kautiej er. Kōnke iọkwe eṃōj an pād ibwiljid. Ak ej ba jen kautiej er. Anij ear design eṃṃaan im eñjake in epād ippān aolep likao. Ke Anij ear kōṃṃan eṃṃaan, im kōṃṃan jemāer, im kōṃṃan jiṃṃaer, im kōṃṃan uncle, im kōṃṃan brother ro rūtto, bwe ren maroñ in jeḷā ṇae doon ilo kautiej ak respect. Amen. Ilo jekjek in ke ej pijaik Anij eo ad. Jabdewōt men eo kwōj kautieje eḷaḷḷap eo jemaṃ, kwōj kautiej Anij. Amen. Ñe kwōj kautiej ḷaḷḷap eo jiṃṃaṃ, kwōj kautiej Anij. Ñe kwōj kautiej brother eo aṃ erūtto, a eo edik, kwōj kautiej Anij. Im ñe kwōj kautiej uncle eo aṃ, kwōj barāinwōt kautiej Anij. Anij ear jab letok wōt eṃṃaan. Ear letok juon pija ipeḷaakin bwe jen kalimjeke. Wōn in an kar ri kanaan Elaija kōnono ijeṇe? Im bok in Malakai ej kōnono. Ke Elaija enaaj itok bwe en kokobaik ro jemāer kab ro nejier, kajepḷaaktok er. Rainin ewōr juon problem jej loe. Nejin ejjab kea kōn jemān. Jemān ejjab kea kōn jiṃṃaan. Eo edik ejjab kea kōn eo erūtto. Ak eṃōj an Anij kōṃṃan karōk ñan kajjojo eṃṃaan. Jete eṃṃan an roñjake? Ekwe jen leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Wōn in an aorōk bwe kōjeañ en kalimjek bok in Malakai, kōjeañ en lo ijeṇe me Anij ear loe ke ejejjet. Ke Malakai, time to preach out, kwaḷọk ke etor eṇ. Bok in Malakai ej pād iṃaan kalliṃur ṃōk, kalliṃur ekāāl. Bok in Malakai ej ainikien eo āliktata an ri kanaan ebar ejjeḷọk. Āliktata, the last one. Malakai. Ear itok im jino an kōnono im quote tok 400 iiō emootḷọk. Im kōnono kōn Elaija. Bwe kōnke Elaija ej kūr John Baptist. Eo me ear pād lọjien jinen, ke Jisōs ear bar pād lọjien jinen, im jinen Jisōs ear loḷọk ledik ko jein, jinen John Baptist. Baibōḷ ej ba ke jinen John Baptist ej pād ilowaan ṃwiin im jinen Jisōs ej deḷọñḷọk, ear eñjake juon kajoor in Jetōb ear kōṃakūt lọjien. Juon ri keañ. Eñṇe John ej kōnono ilo ri-ba Jordan im aolep jikin ipeḷaakin kōnono ko an, aolep iien ej ba, koṃwin kōpooj iaḷ eo an Irooj ilowaan naaj itok itok. Jisōs make ear kōnono ñan armej rein ke John Baptist ej represent e Elijah. Jemān eo eobrak kōn iọkwe. Wōn in an aorōk bwe kōjeañ en kalimjek ta in kōjeañ ej wōjake rainin? Rainin ej an ro jemed. Ej an ro jiṃṃaad. Ej an ro uncle, uncle ro ad, ro jeid, likao. Bōlen jet iadeañ ilowaan ṃwiin eṃōj an mootḷọk ḷaḷḷap ro. Jemāer. Im jet rejaje jemāer epād ia. Kōn ta kein me rej wanlōñtak rainin, im emen in aorōk bwe jen jeḷā. Mekarta ñe rejako. Mekarta ñe rejako. Jab inepata. ewōr juon jemed iuweo. Wōn naan aorōk bwe kōjeañ in celebrate rainin? Kōnke jemed ej pād wōt ippād. Amen. Jerbal an juon likao ejjab juon jerbal epidodo. Jekōṇaan share men in. Ña ij kōnono āinwōt juon likao. Eñjake āinwōt juon likao. Eñjake āinwōt juon jemān baaṃle. Juon eo me ñe ejako ajri ro nejin ejjab pād aenōṃṃan. Juon eo ñe ajri ro nejin rejjab ettōr ilo iaḷ in jiṃwe, ejjab bar pād ilo aenōṃṃan. Jerbal in eṃṃaan ejjab pidodo. Jerbal in eṃṃaan, ewōr eddo ko ippāer. Eṃōj an Anij design er. Eṃōj an Anij letok eddo ioon eṃṃaan. Bwe kōnke aolep eṃṃaan rej pijaikḷọk Jemed ilañ. Amen. Ej ba ear kōṃanṃan kōj nemāmeen wōt er. Meḷeḷein meja ej mejān Anij. Mejān tikōn ej mejān Anij. Mejān aolep likao ilowaan ṃwiin. Kōjeañ ej mejān Irooj. Amen. Jen leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Juon ṇe kiiñ ilo Baibōḷ. King David. Juon eo me ear obrak kōn kajoor. Ear obrak kōn ṃakūtkūt ko me rejjab iddik. Juon ri tōl. Juon leader. Eṃṃaan eḷap peḷaakin King David. Juon ri tariṇae. Juon likao in anjọ. Juon eo eobrak kōn baaṃle ilowaan oror eo an ebar lōñ nejin. Im elōñ men ko reṃṃan ilowaan kapijuknen eo an. Ak ear wōr juon rōḷọk. Juon rōḷọk ear waḷọk ilowaan oror eo an King David. Kwōjeḷā ta? Ear poktak. Baaṃle eo an ear poktak, Baibōḷ ej ba. Ear pād ilo poktak, lukkuun pokjaljal. Ilo tōre in, King David ej kiiñ, Baibōḷ ej ba, laḷ in ear lukkuun kōwadoñ, eḷap jān joñan. Eḷap juṃae, jemjein jemjati. Rej ṃan doon, rejjab kea kōn doon. Ear itok im ej jino jān lowaan oror in an kiiñ in, ebajjeet, kōnke ear poktak. Ear poktak, ḷōṃaro nejin David raar kajjioñ juṃaiki. Raar jab kea ke jemāer. Ejjeḷọk honor, ejjeḷọk respect. David ear kiiñ. Jaar lo bwebwenato in im roñ bwebwenato in. Juon eṃṃaan elukkuun buñbuñ kōn buñpeḷḷọk kōn kajoor im men in jeraaṃṃan. Ak kapijuknen eo an ear lukkuun messed up. Ebajjeet, ejjeḷọk honor. Ejjeḷọk kautiej. Juon iaan ḷōṃaro nejin raar kajjioñ bwe ren juṃaiki. Wōn in an aorōk bwe kōjeañ en kalimjek kōjeañ eṃṃaan rainin? Wōn kōjeañ ilo epepen in? Wōn kōjeañ bwe 100 iiō naan an ri kanaan jān Anij ñan ri kanaan ro eṃṃaantak ñan tōre ṇe me Malakai ej kōnono. Ear kōnono kōn juon bujen kāāl eo enaaj itok bwe en kajiṃwe men otemjej. Im enaaj itok bwe en kōjepḷaak men otemjej. Āinwōt an Malakai ba, ri kanaan Elijah enaaj itok bwe en kokobaik ro jemāer ippān ro nejier, kōjepḷaak er. Rainin ej iien jepḷaak. Meḷeḷein jej aikuj in kautiej. Kautiej ro jemed. Kautiej ro jiṃṃaad. Kautiej aolep likao ro rūtto im rej pād ipeḷaakid. Jen jet eṃṃaan in kautiej. Jen jet eṃṃaan obrak kōn iọkwe. Āinwōt jọteen in rainin ej jiroñ kōj, juon eṃṃaan eo eobrak kōn iọkwe. Jemān eo eobrak kōn iọkwe. Amen. Aolep baba rej aikuj in mour kōn obrak kōn iọkwe. Obrak kōn iọkwe. Malakai 1:2. Malakai 1:2. Irooj ej ba ñan ro doon, ij iọkwe koṃ iien otemjej. Ak rej ba, ewi wāween aṃ kwaḷọk aṃ iọkwe kōm? Innām Irooj ej uwaak im ba, Iso kab Jekob raar jemān Raar jemjein jemjati. Ak ij yokwe Jekob kab ro ineen. Jekob ṇe me kōjeañ ej kōnono kake, Jekob eo me ear buul kake kōrā eo ippān bwe en keotak. Iar bar kwaḷọk ke ḷọk ke jet iien ke jej jab lo an lukkuun rup ānbwinnin juon likao ak juon jemān baaṃle. Jete ṃōṇōṇō roñjake? Ejjab pād aenōṃṃan. Eṃṃaan in protect e juon baaṃle. Eṃṃaan in seal e kōjām ko an ṃweo ṃōn kab wūntō ko an in boñ. Juon eṃṃaan eo ej lukkuun kea kōn ajri ro nejin. Juon eṃṃaan eo ej lukkuun kea kōn baaṃle eo an. Eṃṃaan eo eobrak kōn yokwe. Jab eṃṃaan bajjek. Jemān eo eobrak kōn yokwe. Baibōḷ ej katakin kōj ke ear jino ettōr kōn kōrā in ippān. Bwe jino an jibadekḷọk, ijo jibadekḷọk bwe en keotak ie. Ak ej ettōr kōn juon horse, ejjeḷọk tōre in. Ejjeḷọk tōrak ilo tōre kein. Eḷak wōr kidia bōlen. Im ear pād iṃaan kidia in, im kōrā in ippān ej pād ilo waikōn in ḷọkōn. Im waikōn in ej attach wōt ippān kidia in. Im kōrā in ej pād ituḷọkōn tata, ijo me ej lukkuun iññōlḷọk im metak āinwōt juon kōrā eo ej pojak bwe en keotak. Jete ṃōṇōṇō roñjake? Im ri keid eo ak ri kau eo an ej pād ippān kōrā in, ak likao in ej pād iṃaan. Jekob ej pād iṃaan. Im ej lukkuun kate bwe en lukkuun ṃōkaj ñan hospital eṇ bwe kōrā in ippān en maroñ in keotak kōn juon keotak eo eṃṃan. Jemān eo eobrak kōn yokwe. Jet iien eṃṃaan emaroñ in ioon type kein. Ruo. Juon ilo iien eṃṃan, im ruo ilo iien nana. Amen. Eṃṃaan, eñin pija in eṃṃaan. Ejjab aenōṃṃan aolep iien. Lale kwaar ba. Elōñ jet iien eṃṃaan ej bar ioon apañ. Elōñ iien eṃṃaan ej struggle ilo mour in. Bwe kōnke en waḷọk kōṇaan eo an Anij ke ej aikuj kakememej kōj ke ewōr juon Jemed ilañ ñan call his name. Ear jino an ettōr kōn kōrā in ippān bwe ej pojak in keotak ḷadik in nejierro. Bethlehem ak Ephrathah eñṇe iṃaan. Let's go. Come on. Ej pād ijo ṃaan ak kōrā eo ippān ej lukkuun jañ ijo likin metak. Kōrā in ear kūrṃaantak im ri keid in ej kōnono ñan e im ba, elukkuun pen kiiō ilo tōre in. Kōnke Baibōḷ ej ba, kōḷọ eo āliktata an Rachel. The last breath. Menwan eo āliktata bwe en doorḷọk kūtuon. Jekob ear reiliktak im lale. Im bulikḷọk ñan ippān ijo lik im lale. Im lo joñan an eñtaan. Ak kwōjeḷā ta, ej aikuj in bar būrṃaanḷọk kōnke ej aikuj in jibadek iṃaan. Eban pād ijo, eban pād wōt ijo, ekkar wōt bwe en back and forth, jekjek in dein an eṃṃaan mour. Rejjab pād wōt ilo men ko reṃṃan. Rej bar pād ilo men ko renana. Ke ej nañin tōprak. Front line, ke ej nañin tōprak. Ijo me ej kaiokḷọk. Baibōḷ ej ba, Rachel ear jako. Ear mej. Ear mej. Jekob ear itok im kalimjeke. Ṃōttan wōt jidik. Ṃōttan wōt kar jidik. Ṃōttan wōt kar jidikdik im kōjro tōprak. Ak eṃōj aṃ jako. Jet iien jej jab lo an ro būruon eṃṃaan. Jet iien jej jab lo an eṃṃaan ro kate er ilo mour in. Ri keid in ear jibwetok ajri in im ba, juon ḷaddik. Ekkar ñan e ej ba etan in Benoni. Eṃōj ad likūt etan kadein ej ba etan in Penonae. Penonae ke būroṃōj, jerata. Jekob ear jibwetok ḷadik in āinwōt juon jemān baaṃle. Im ear jab lo wōt būroṃōj in im jorrāān in. Ak ear lo Anij ilo mour eo an. Ear ba ejjab etan in Penonae. Ejjab. Etan in Benjamin. Jeraaṃṃan. Rachel eo ejerata, ejjab ḷadike. Ña ij likūt etan in Benjamin kōnke ej kwaḷọk ke ejeḷā kōn Anij eo an. Ej juon bōran baaṃle eo me ear jab meḷọkḷọk Anij ilo mour eo an. Meñe ear tōñ ear ioon pen ñan e, ak ear jeḷā wōt ke Anij ej pād ippān. Amen. Ijo ear jino ejaak bwijiki jāne. Jān Benjamin liktak. Bwe en maroñ in jejjet kalliṃur in me kōjeañ ej kōnono kake, bujen kāāl in me ri kanaan Malakai ej kōnono kake. Hallelujah. Jen leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. 1:6 ilo Malakai. Jemān eo eobrak kōn iọkwe. Malakai 1 jebta kab 6 eoon ej ba, Irooj ekajoor bōtata ej ba ñan pris ro, juon nejin ej kautiej eo jemān, im juon ri jerbal ej kautiej irooj eo an. Ña ij jemāmi, innām etke koṃ jab kautiej eō? Ña ij ami Irooj, innām etke koṃ jab kautiej eō? Koṃij kūtōtōik eō, ak koṃij kajjitōk im ba, ekōjkan aṃ kar kūtōtōik eok? Malakai ej lukkuun kaalikkar ijeṇe. Ej itok bwe en lukkuun detail e an kar Anij kōnono ilo būruon. Ke jemān ej aikuj in iọkwe nejin. Im nejin ej aikuj in iọkwe jemān ak respect e, honor e. Bok in Malakai ej bok eo āliktata. Aolep jorrāān otemjej im ri kanaan otemjej raar pād ilo bok ko āliktata. The last one, Malakai. Eñṇe ej kōnono ñan kōjmān ilo raelepen rainin ke jemān eo eobrak kōn iọkwe. Jemān eo eobrak kōn iọkwe. Jisōs ear lo ijeṇe. Ear jeḷā ke rej kōnono kōn e. Ear jeḷā ke aolep kanaan im naan in kanaan raar kanaan kōn e. Raar pijaik e. Im ke Malakai ej kōnono kōn Elaija, im Elaija ej kōnono kōn Jon Baptais, kōnke ilo Matu 11 jebta, 13 ñan 14. Matu 11 jebta, 13 ñan 14. Jisōs eṇ ej kōnono ijeṇe. Ejja Moses eo wōt me raar leḷọk kien ko ñan e ilo toḷ Sainai. Ri kanaan otemjej kab kien Moses raar kōnono kōn aelōñ eo ṃaantak ñan iien in an Jon. Jete eṃṃan an roñjake? Ñan iien in an Jon Baptais. Im 14 ej ba, im eḷaññe koṃ ṃōṇōṇō in tōmak naan ko aer, Jon ej Elaija. Eṃṃan ke aṃ roñjake? Jon ej Elaija eo eṃōj kanaan kake itok eo an. Jon ej ba, ilukkuun eppat bwe in jeḷati toon juuj ko an. Jon ej an Jisōs brother. Ejja Jon eo wōt me ke Meri ej etal kōn lọjien im Jisōs ej pād lọjien im kajoor in Anij ear etal im kōṃakūt Jon Baptais. Ejja Jon in wōt. Ejja Jon in wōt me ear kiki ilo Patmos im ṃadḷọk im lo Revelation. Ejja Jon in wōt me ej kōnono kōn Jerusalem eo ekāāl kōṃṃan jān gold, Baibōḷ ej ba enaaj wanlaḷtak ñan laḷ. Ekwe ejja Jon in wōt me an Jisōs brother. Im raar kajjitōk ippān, kwe Jisōs ke? Ear ba ejjab. Ña ij ainikien juon eo ej laṃōj jān āne jeṃaden, naan eo an Elaija. Naan eo an ri kanaan Aiseia. Ainikien juon ej laṃōj jān āne jeṃaden, koṃwin kōpooj iaḷ eo an Irooj. Ekwe John in ej kōnono kōn, ejja kōnono in adeañ wōt ilo jọteen in rainin. Jemān eo eobrak kōn iọkwe. Jisōs ear itok ke elukkuun alikkar. Ear itok im represent e Jemān. Jisōs ear kwaḷọk naan in, ñe kwōjeḷā ña, kwōjeḷā Jema. Amen. Ej baj eṃṃan. Ñe kwōjeḷā Jisōs, kwōjeḷā Irooj. Ta eo jọteen in rainin ej jiroñ kōj? Jemān eo eobrak kōn iọkwe. Im Anij ekōṇaan bwe jen kwōjarjar āinwōt an kwōjarjar. Ekōṇaan bwe būruod en obrak kōn iọkwe āinwōt an obrak kōn iọkwe. Amen. Juon jemān eo eobrak kōn iọkwe. Juon jemān eo me elukkuun jeḷā jili juon baaṃle. Juon jemān eo me elukkuun jeḷā eñtaan ilo mour in. Jaar karoñ doon ke an eṃṃaan mour ejjab pidodo. Jet iien jemaroñ in reilọk im lo aer ettōñ. Ak ij kōnono āinwōt juon eñjake an eṃṃaan. Emaroñ in ettōñ ak elukkuun wōr struggle. Elōñ responsibility ko ippāer. Rejjab kiki aenōṃṃan bwe eḷap aer ḷōmṇake ioon tebōḷ im lo an ej bọk. Rejjab kiki ilo iien kakkije bwe kōnke rediwōjḷọk im pukot jeraaṃṃan ñan juon baaṃle. Ekwe Jisōs in ej kwaḷọk ke John ej āinwōt Elijah. Jisōs make ear kōnono ñan ro ri kaḷoran ke raar kōbōjrak an ajri ro itok ippān, ear ba, koṃwin jab bōbraik er. Juon ṇe bar pija. Koṃwin jab bōbraik er. Lale koṃ ar dāpij er. Bwe rej aikuj itok ñan ippa. Iaikuj er, raikuj er. Āinwōt ej jiroñ kōj, Elijah enaaj itok bwe en kōjepḷaak ro jemāer ñan ro nejier, im ro nejier ñan ro jemāer. Rainin etōr eṇ bwe kōjeañ en jepḷaak. Aolep likao. Jen leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Jemaroñ jouj im jutak ippān doon. Jemān eo eobrak kōn iọkwe. Kajjitōk ippān tikōn Jokun bwe en kōjañtok juon al. Hallelujah. Happy Father's Day ñan aolep likao bar juon alen. Jeraaṃṃan ilo tōre in mour kein. Jemān eo eobrak kōn iọkwe. Kōn baba eo eo ear kōṃṃan bwe mour eo aō en lo rainin. Ejjeḷọk men imaroñ in bwe Kōjeañ naaj kōtḷọk jidik iien ñan kauweeḷọk. Ñe ewōr juon ear kobatok ilo raelepen ak jọteen in rainin im ejjañin leḷọk mour eo an, bwe kōṇaan Anij iọkwe laḷ ear jilkintok Nejin eo emake wōt Jisōs. Im jouj lukkuun meḷeḷe kōn wāween an kar Jisōs mej ilo debwāāl. Kwaar kalimjeke im lo ke Jisōs ak lukkuun ṃool āt eo etaṃ ear debwāāl. Im ñe ewōr juon ear kobatok ilo raelepen rainin im kwō jañin leḷọk mour eo aṃ ñan Jisōs, ekwe jekōṇaan kōtḷọk jidik iien. Ñe ewōr jāmin juon baaṃle ejjañin leḷọk mour eo an ñan Jisōs, im kwōj iọkwe ajri ro nejiṃ, im kwōj iọkwe baaṃle in aṃ, ekwe jekōṇaan kōtḷọk opportunity ñan altar call ak kauweeḷọk. Ñe ewōr juon bar ri ṃōttan jabdewōt, jabdewōt eo jañin leḷọk mour eo an, im kwōnaaj wōnṃaantak ñan ijin ṃaan im jenaaj kōṃṃane juon jar. Ñe ewōr juon, ñe ewōr juon ilowaan ṃwiin, ilowaan mej otemjej kilōk, ilowaan mej otemjej kilōk, ilowaan honor-e Jemed ilañ. Ñe ewōr juon ilowaan ṃwiin, kajjab kōṇaan wōnṃaanḷọk wōt im kile iien in. Ikōṇaan kōtḷọk, ikōṇaan kōtḷọk minit in āliktata. Ñe kwō pād ilowaan ṃwiin im eṃṃan aṃ roñjake an kar Irooj kōnono ilo jọteen in rainin, kwōjeḷā ke kwōlukkuun aikuji Jisōs ilo mour eo aṃ, epeḷḷọk ijin ṃaan. Epeḷḷọk ijin ṃaan. Epeḷḷọk ijin ṃaan. Kajjitōk ippān aolep ri Kristian. Būruōṃ ñan Anij. Kūr ñan iaḷ ṇe eoḷap. Kūr ñan iaḷ in aidik. Ñe ewōr ilo jọteen in rainin. Ñe ewōr, ña ij jab push eok bwe kwōn itok. Ak ij kwaḷọk ilo iọkwe. Ñe ewōr juon. Ewōr ke juon ak ruo ilo jọteen in rainin? Juon in iien eṃṃan. Juon in jọteen eṃṃan. Ñe kwō pād ilowaan ṃwiin. Ñe kwō pād ilowaan ṃwiin im eṃṃan aṃ roñjake, wōnṃaantak. Ñe kwō pād ilowaan ṃwiin, wōnṃaantak. Ilo ad kōtḷọk jidik iien. Ilo ad kōtḷọk jidik iien. Ewōr ke juon enaaj ṃōkaj im ba, aet, ña eo juon. Kwōj itok ñan ippān Jisōs. Hallelujah, Jisōs. Ñe ewōr juon ilowaan ṃwiin, ña ij akweḷap āinwōt juon ri akweḷap. Ñe kwō pād ilowaan ṃwiin, kwō jañin leḷọk mour eo aṃ ñan Jisōs, bōk aṃ peran im wōnṃaantak. Wōnṃaantak, wōnṃaantak, epeḷḷọk ijin ṃaan, jab mijak. Juon in iien eṃṃan. Wōnṃaantak ñe kwōpād ilo ānbwin. Hallelujah, Jisōs. Hallelujah ñan etaṃ, Jisōs. Hallelujah ñan etaṃ. Ñe ewōr juon ej kaṃṃoolol Jisōs kōn juon, ej kaṃṃoolol Irooj kōn juon, ebar wōr ke? Eṃṃan Jetōb in jej eñjake. Jab miss out e. Kwōj itok ñan ippān Jisōs. Ebar wōr ke juon? Hallelujah ñan etaṃ, Jisōs. Epeḷḷọk ijin ṃaan. Kwō jañin leḷọk mour eo aṃ ñan Jisōs, wōnṃaan. Jab ḷōmṇak kōn jabdewōt. Itok ñan ippān Jisōs. Ej wōr wōt ke? Ej wōr wōt ke? Ṃokta jān ad kōjeṃḷọk ie. Come on. Kōtḷọk ñan Jisōs. Kōtḷọk ñan Jisōs. Ej wōr wōt ke ilo jọteen in rainin? An jab kōṇaan ṃōkaj im kōjeṃḷọk iien in. Hallelujah. Wōnṃaantak wōt ñe kwōj ḷōmṇak bwe kwōj leḷọk mour eo aṃ ñan Irooj. Wōnṃaantak. Kraist ej kūr eok. Kraist ej kūr eok. Kraist ej kūr eok. Amen. Aō Anij, kōmij kaṃṃoolol eok ilo jọteen in rainin. Kōmij lo allōñ peḷḷọk. Kōmij lo kajoor eo aṃ eṃōj an wōtlọk ilo jọteen in rainin. Āt in ear lōlō ilo debwāāl eo. Ḷoṇa eo me eto aṃ kallimjek būruon kwaar kōjeraaṃṃane kōn ajri. Jinen juon baaṃle. Ña ij jar kōn karreo eo aṃ Jisōs. Kwōn jouj im kwaḷkoḷe. Kwaḷkoḷe. Kwaḷkoḷe ilo iien in Irooj. Kōmij kūr ñan etaṃ. Aolepen total in mour in. Kakāāle. Kakāāle. Emaroñ kar bōk iien ñan e Irooj. Emaroñ kar bōk iiō ñan e. Emaroñ kar bōk 5 iiō ñan e, 3 iiō ñan e. Ak Irooj, epād ilo kōḷmānḷọk eo aṃ. Kwaar kāālōt e. Jọteen in emaroñ in bōk an peran im accept eok. Ij kaṃṃoolol eok Jisōs kōn iọkwe in aṃ. Ejjañin jeṃḷọk bōtōktōk eo bōtōktōk eo. Kwaar bōk debwāāl eo jān kōm, kwaar ṃōkaj im kotaake debwāāl in. Kwaar bōk ijoko jikūm ilo debwāāl in. Nōtak ko kab eñtaan ko Irooj. Kwaar joḷọk kūtuōṃ bwe kōmin maroñ in bwiriek rainin. Kōmij jutak kōn etaṃ Jisōs. Jisōs, kōmij jutak kōn etaṃ. tōrein bwe kōmin jepḷaak, Irooj, ekkar ñan naan ko aṃ. Kōm pād ilo jepḷaakōn iien. Kōm pād ilo jepḷaakōn iien ilo epepen in. Ejjeḷọk bar ri kanaan enaaj. Ña ij kaṃṃoolol eok. Kōjeraaṃṃan e. Kōjeraaṃṃan e āinwōt juon jiroñ eo kwaar kōjeraaṃṃan e kōn ajri. Ej jutak im peran āinwōt juon kōrā ñan jerbal in aṃ. Enaaj jutak ilikin kōrā in rikaki, kōrā in tikōn rein jinen, im department ko an kōrā. Ña ij jar bar juon alen kōn anointing eo aṃ. Ña ij jar kōn anointing eo aṃ. Kapit. Kōjeraaṃṃan e. Kōjeraaṃṃan e. En mouj, otem mouj iṃaan mejaṃ. Koṃṃool Jisōs. Hallelujah. Praise the Lord. Nōbar etan. En āindein aṃ kalikkar eok ñan armej rein aṃ. Koṃṃool. Ewōr juon eṃṃakūt ilañ. Jọteen in rainin. Lañ ej eṃṃakūt. Ñe juon ej itok ñan lọmọọr eo aṃ. Irooj koṃṃool. Ña ij jar kōn baaṃle in ad bar juon alen. Ña ij jar kōn rejetan bwe kwōn jouj. Kōṃṃan bwe men otemjej ren kōnono ñan eok. Ilo āt eo etaṃ Jisōs, aṃ eo ej ri tōl. Ilo āt eo etaṃ Jisōs. Ilo etaṃ Jisōs, ebar ejjeḷọk. Ilo etaṃ, ilo etaṃ. Hallelujah. Aolep ren ba, amen. Jen leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Kwōnaaj kajjitōk ippān ḷoon bwe en jitōntak. Im tikōn Jokin kwōnaaj letok juon al im juon jenaaj wōnṃaantak im leḷọk naan in kōjeraaṃṃan ñan e. Hallelujah. Im juon jenaaj wōnṃaantak im leḷọk juon naan in kōjeraaṃṃan ñan e. Jeraaṃṃan eo ej jenolọk eñin eṃōj an ledik in bōke. Ekwe, jenaaj jino jān ro eṃṃan retair. Ak wōnṃaantak im leḷọk juon naan in kōjeraaṃṃan ñan ḷoon. Eṃōj an juon ri jerbal ñan Irooj, eṃōj an tutu ilo bōtōktōkin Kraist. Youth ro ak kōrā ro, lale karōk ilo jabdewōt jerbal ko me maroñ jipañ kōm. Kōj maroñ jutak ippān doon, jen likūt ṃaan. Ilaḷ ñan Germany ñe ewōr jabdewōt ennaan ippān. Happy Father's Day. Wōn enta? Eh? Jidik wōt ikōṇaan kakeememej bōlen Jabōt in ej itok. Jenaaj kōṃṃane special offering eo eklejia in. Rekar kōṃṃane kiiō kōnke emaroñ tied up kōnke āinwōt ewōr program ko an career engineer.